Go̱rɛ ni ɣöö biɛ tuɔɔc bä ko̱ kɔn ɣɔ̱n ni duɔ̱ɔ̱r. Banɛ raan kulɛ bä käp kɛ jɛ run. Ɛnɔ. For example, mëë yɛ tuɔɔk ɛ dhɔran kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. State of emergency kenɛ tuɔɔk. Noŋɛ ni kɔn commissioner mä la wä bi bɛ däk ni ɛn piny kɔn. Yani mi yiëë jiɛ word of state of emergency, yani la cual kɛ ni luäk kä government, ni luäk kɛ wä dee luäk ni na kɛ pi̱w kɛ dee na luäk kɛ kuan. But ca wä ri̱t ɛ ja̱ŋ ɛn wä ɛn i̱ luäk. Dee la luäk kɛ nɛy ti kɔn in ba yɛ wä da̱a̱m kɛ ko̱r. Ko state of emergency kä outside world in an in ŋa̱cä, kä cä luɔt ɛ ŋa̱c däŋ gɔaa. Ɛ plot in a i̱ ben ɔ mä ya cɔl. Naŋ kɛ ni kuan, naŋ kɛ ni pi̱w. Anything mi i̱ ben. La yo̱th kɛ ni mä dee world go̱o̱r naŋ kɛ ni kɛn te yɛn tɔ. Ɛ ti kɔn la cɔal kɛ, ba cɔl kä state of emergency. Ban mi wi̱i̱ wä jiɛ state of emergency Kiir. Cual kɛ ni ɣöö ɛn Kiir mi tɛkɛ nɛy ri dee ku bä luäk ni ɣöö ba nɛy ri kɔŋ ba kɛ wä nyɔk näk. That's their own state of emergency nan in cual kɛ gat ja̱a̱ni. Ɛnɔ. Min bä kulɛ make clear. Wuni kɔn nuɔri liɛw ni kui̱ kɛl. Kä lia̱a̱dan kui̱ kɛl ci ɣöö nɛmɛ canɛ bi luɔ̱ŋ. Report in ɣöö bä raar, ɛ kɛn ŋuɛ̈ni ma yɔam puc te ya dee mɛ ga̱a̱. But ca i̱ ɣöö ca wä mathin. A i̱ ɣöö bä tɛkɛ hak bä ni ɣöö mi cɛ rɔɔdɛ mathin bä. Nhɔk jɛ. Ca jɛ lo̱k. Kä mi ci ŋuɛ̈ni ma yɔam mi ya wi̱i̱ ni ɣöö kumɛ bä tiɛw nan mɔ a ji̱ cɛ kɛ luäk. A dee kɛ associate kɛ a i̱ ɣöö bä nhɔk jɛ. Duundɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ŋuɔ̱c piny. Ji̱ bä tiɛw. Duɔ̱ɔ̱r go̱o̱rɛ banɛ ŋuɔ̱c piny, banɛ guic ni gua̱a̱kɛ. Banɛ ŋuɔ̱c piny ni kɛn kɛn kɔn ti ni kɔn diaal. Ɛ bɛ thimɛ banɛ li̱th ni jɛ. Mi go̱o̱rɛ bi rɔɔdɛ ma̱r kɛ puc, derɛ rɔɔdɛ ma̱r kɛ gaan maar. Duɔ̱ɔ̱r go̱o̱rɛ banɛ ŋuc kɔn nɛ jɔkdan ɛmɛ banɛ clear. Ɛ palä diɛr mi yɔal kɛ Panyijiar. Ɛ wee wä ni wä nɛ dhɔr in cɔal kɛ Lɛr bɛ naŋ diɛr mi yɔal kɛ Mayɛndit bɛ naŋ Kuc bɛ naŋ ni. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ni wä banɛ clear kɛ nhiam. Bi jɔkdan bɛ kulɛ lɔar banɛ wi̱cdan banɛ yol luɔc guäk kɛ. Kä clarification ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ ni wä bɛ ben ni kä cabab ti kɔn in ti ya dap dhɔr in cɔal kɛ Mayɔm. Ti ya dap rɛy Jikäny, rɛy Leni, and then rɛy Kuc, and then rɛy Mayɛndit, and then rɛy Dɔk. Cabab nyuŋ ni ti ca ku lan ni kɛ nɛy te la wut ti kä on the way ni kä day one. Te go̱o̱rä ni jɛn ɣöö mi tɛkɛ gua̱th ti canɛ go̱o̱rä ni ɣöö dhɔran kɔn ji̱ bä tiee ɣöö banɛ däär ɣöö danɛ thi̱n kɔn cabab. Ɛ nyuɔ̱ŋ dee rɛ moc cabab te la ɣöö dee ɣöö cieŋ thi̱n. Dee ni go̱o̱rä kuändiɛn. Mi thɔlɛ kɛ thöl bok kä diɛt ti yualɛ kɔn ti kɔn inan kɛ nyuɔ̱ŋ. Dee kɛ yual a wa no̱o̱ŋ thöl bok diɛn ɛ thäk kɛ ŋuni dee wä näk kɛn ɛ wuni. Ɛnɔ kä Mayɔm. Bɛ dhiat bä kä Mayɛndit bä. Ta̱nɛ kɛ gua̱a̱th mi coth na rɛc. Ɛ Mayɛndit kɛnɛ dhɔr in cɔal kɛ Ajɛdä, kɛnɛ Koc. Ta̱nɛ kɛ gua̱a̱th mi coth na rɛc. Yan mi canɛ wä mi canɛ coordinate ɛn duundan ɛn tämɛ. Cɛ ciɛ duŋ thuk duëli kɔn in kɔŋ. Duŋdan ta̱nɛ kɛ rum. Ta̱nɛ kɛ rum. Ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱r mi wee ben kɛ ben inan. Cuɔ̱nɛ lɛlɛ la rɔ ɣöö di cuɔ̱n kɔn go̱rɛ ni wɛy in banɛ coordinate kɛ jɛ. Menɛ governor banɛ thiec la bi randa kɛ ci la randa. Ɛn dhɔr nan cɔal ɛ Unity State dee nɛ kueny governor. Dee nɛ kueny governor mä thi̱n ɛn ɔ dee nyuur thi̱n ɔ dee raan ɛ luaŋ ɛn dhɔr in cɔal kɛ Unity State. Cäŋ ya kuany nɛ rɛy Mayɔm ɛ la ɣöö ɛ wur Mayɔm ɛn ɛmɔ, it does not even mean anything kä kɔn. Gaŋ nɛ ni wecdan. Nɛ cabab Mayɔm yɛn go̱o̱r kɛ ni jɛ ni ɣöö ba kuany la wur kɛ kɛn cabab. Dee nɛ wec, dee nɛ gaŋ under the name in ani la wec ci bɛ raar. Kä mä ca la̱t la duŋ bä tiɛw. Ɛn i̱ gat bä dee ka̱m jɛ. Ɛ la gat bä tiɛw. Ɛnɔ. Mi nani ca wä ka̱m diɛn mi yɔal kɛ commissioner in tämɛ. Commissioner, I believe mä commissioner mi lar kɛ mä jɛn Jackson in nani ŋa̱cä. Bi ta̱a̱dɛ bi ɛ ku pa̱a̱rä jɛn. Ɛnɔ. Ko commissioner mi niɛw, I guess ɛn bɛ lan jɛn wur in cɔal kɛ Mut. Kä Mut ŋa̱cä jɛ. Ɛnɔ. Mä wa wä la̱th wi̱i̱dɛ gat wee gua̱a̱r kɔrɔr thi̱n. Wanɛ ni thi̱n ɛn ɛ go̱o̱r kɛ wur jäŋ ɛmɔ. Cu ja bi through in the rɛ bi wee cɛ Jɛn kuanɛ go̱ri jɛn bä ti wä dha̱a̱t jɛ thil ɛn Mayom dha̱a̱t jɛ thil mi cualɛ commission in ma ba nyɔn ɛn no̱ŋ jam. Ko ŋa̱c ji̱n ɛn gɔaa mi wi̱i̱ rɔɔd wä luer, okay. Ɛn ɛmɔ lɔcdan ciɛ kɛl. Duundɛ ɣöö ŋa̱c ji̱n ɣöö sometime tɛ te la ŋok wi̱i̱ kɛ te yi ŋok. Ɛnɔ. Mä ɛn jɛn ji̱n ɛn an ŋuɛn kɛ. Ŋäcni jɛn ɣöö ŋuɛn ɛn tämɛ ɛn kɛn ŋuɛn ŋäni ji̱ kɛn ja̱a̱ni ji̱ mɔ ŋuɛn muny tuil ŋuɛn ŋuɛn mi ŋuɛn ŋäni ji̱ kɛn ja̱a̱ni ti tämɛ ŋuɛn ŋäni ji̱ ɛ kɛn ɛ lät ɛ ji̱n. Kä mi lät ɛ ji̱n ku rɔɔdu a proof gɔaa. Bä tiw naan go̱o̱rɛ kɔn nɛn kuäärɛ nɛn diɛr mi yɔal kɛ kɔm dɛ mi naan te riek bim thi̱n go̱o̱rɛ kɔn nɛn ni gat mi yi̱ bä tiw mi yɛ lät ɛ kɛ kä gat mi ŋot ɛ la wä yaŋ. Go̱o̱rɛ kɔn kɔn diaal ɛn kɔm mi naan kä go̱o̱rɛ kɔn kɛ banɛ bä tiw banɛ lät ɛ kɛ la kɔn. Ɛnɔ. Min dee lar, jɛn ruac inan yi bɛ raar, bɛ ku ŋun ɛn wanɔ ɛn duŋ ja̱a̱ni. Ɛn bä wä kä wur inan yi bɛ raar. Ɛnɔ. Kä ben inan yi bɛ ji̱ raar, mä ŋäc jɛn ɣöö lärɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn a yi ɣöö, mä ku kɔn puɔm kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal. A yi ɣöö puɔ̱nydɛ, mä thilɛ buɔl mi dee mi ga̱a̱thin, thilɛ dɔa̱a̱ mi dee mi ga̱a̱thin, thilɛ jɛ gɛ̈ɛ̈ mi dee mi ga̱a̱thin, thilɛ ji̱ ka̱ny mi dee mi ga̱a̱thin. Ɛn ji̱ käny ɛ kä kua̱r lar ɛn ɣöö ji̱ käny ŋuan kɛ ji̱ käny kueydan kɔn ji̱ bä tiɛɛw kɛnɛ ji̱ käny kueyi. Ɛnɔ, thilɛ lɔa mi dee mi ga̱a̱thin. A yi ɣöö puɔ̱nydɛ nɛ kɛn bä tiwdan. Lɔa ɣin an imɔn dee a yi ɣöö jɛn a thi̱n in tämɛ kä bä tiwdan. So mi yiɛ ku liŋ ɛnɔ, ɛn coordinating mi yiɛ nɔ ni ɣöö kua coordinate ti jɛ gaat wec kä ɣöö ba wecdiɛn ba serve kɛn. Cɛ rɛn inan ya la̱r puc. Ɛn kinyɛ jeny, I'm proud of it. Nhɔakä jɛ. So ruac inan kulɛ bä lar. Min ku thal lɛ mek thi̱n ɛŋu. Kɛ läri la ram mi kin information, kin kɛ jɔl jek. Ji̱n ci tɛth ni lɔcdu kɛ mi nan ya la̱r ɛ ŋuɛ̈tni ti kɔn tɔ̱ ŋuɛ̈tni Mayam, ci lɔcdu yɛ tɛth. Well, dee lɔcdu derɛ tɛth puc. But ci lɔcdu dee tɛth ɛn ɣöö, yani bi mi nan in mi ya coordinate gaat wec. Ɛ biɛ wä tɛk ɔ bɔrɛ bɛ wä la dun wä biɛ ɣɔn. Wanɛ thi̱n. Adɔw. Kɔnɛ a go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi di̱t Mayam bi play nyɔ. Yɛn. Kasin ŋän yɛ di̱t Mayam ɛ go̱o̱r ɣöö bi play kɛ la ilu. Yɛn. Ko̱r Bulä. Ca no̱o̱ŋ Division 20. Division 20 kä media nɔn. Yɛn. Ca no̱o̱ŋ thi̱n. Yɛn. Mɛ ja̱a̱ŋ mɛ a lor kɛ ɣöö yiëk kɛ Bul. Ka yiëk kɛ Bul kɔnɛ a go̱o̱r yɛn wä diaal. Ɛ jɛn. Ɛ kui̱ yɛn lo̱ŋ kä cɔwkun kɛ kɛn Bul jɔ yɛn wärä. Ɛ jɛn. Tɛ guam kui̱. Ɔ Bul tekɛ di. Ɛ jɛn. Kä mä mi däär i̱ Bulä kɛn thi̱n kuar Bulä. Ma ka lɛ kui̱ yɛn thi̱n. Ɛ jɛn. Kä puc jaŋ. Jɛ ŋuɔ cuɔ̱ŋ wanɔ. Gua̱th inan lo̱k ɛn jɛn gua̱th mi jɛn. Ɛ cɔw kɔn kɔn wä kɛ Bul. Ɛ nɛ wur mɛ cɛ jɛ bɛ lar ni ɛn gat ti kɔn bä kɛ gat ti tɛ gua̱th mɛ la wä der diɛn kaŋ kɛ jɛ. Ɛn min kuakɛ play in te yɛn tɔ. Ɛ case cia jɛ nɛn kɛ wee inan wee jɛ. Ɛ kä läni mi nan ya läni yɛ kä Bentiu. Ɛ credibility dee kam, ɛ dhɔl Mayam ɛ puc. Dhɔl Mayam cäŋ ca rɔ diɛn associate kɛ IO. Ɛ kɛ nɛy te go̱o̱r kɛn luäk kä kumɛ mä cɔal kɛ IO mɛ mɔ kumɛ mä la ɣöö luäk ni nɛy ti kɔn in la ɣöö kua humiliate. Ɛ kɛ kumɛ IO luäk ni ram mä kua humiliate. Ɛnɔ. Ɛ mi cuŋ kɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ meni ja̱ŋ mä ji̱ rɔɔdɛ ma̱r rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bä. Ɛ kumɛ IO, ɛ cɛ kɛ näk kɛ nɛy ti yɛn tɔ. Ɛnɔ. Mi yi ben purely la wee ciɛ lar ɛn ɣöö gaarɛ ca ŋɔ̱ŋ ciaŋ thɔŋ mi. Ɛ cɛ kɛ näk kɛ nɛy ti yɛn tɔ. Ɛnɔ. Ɛ duundɛ ɣöö wee in latdɛ ni jɛ, ɛ bi ta̱a̱dɛ bi ɛ ku pa̱a̱r ji̱n. Ɛnɔ. Bi ɛ ku pa̱a̱r ji̱n. Ɛ ko̱mi nan in min ca jieen ni puɔ̱nydɛ sometime la dak wee kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi canɛ jieen ni puɔ̱nydɛ ci waŋdɛ cɛ yiëŋ käc. In lar kɛ waŋdɛ cɛ lan can. La ŋäc kɔn canɛ puc. Ɛ nyal kɛ ciek kɛ gat la ŋäc kɔnɛ. Ŋäc kɔnɛ. Kä ŋäc kɔnɛ ni kɛ ɣöö ŋäc kɔn Kuoth ɛ puc. Canɛ ŋäc ni ɛ baŋ. Mɔ la liŋ yɛ ci waŋdɛ yɛ yɛn canɔ. Ba la kuanɛ lɛ bä lo̱c rɔ̱dan ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö nɛ gat muɔɔr la ɣöö cäŋ yi waŋdɛ yɛn can. La ci lɔcdu cɛ la jiɛth thi̱n. Gua̱a̱th mi yɛn ɔn jɛn gua̱a̱th na liɛp na Jɔ̱ɔ̱n Kɔaŋ ɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k. Ɛ kɔn operation inan in ta̱n thi̱n. Ɛ operation mi go̱o̱r ni jɛn ɣöö kɔn ɛ banɛ mat under one umbrella. Thil kɔn dispute. Kä mi dee nyɔɔ mär ɛn in rap mi mɔ gat bä tiɛw. Bä tiw ni mi yɛ cuɔ̱ŋ la ɣöö ci naŋ nɛ nyin dämuɔɔr. Bä tiw biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn jɛn cuɔ̱ŋdɛ ni nan. Kä ɛn jɛn in go̱o̱r kɛ ɛn in gat ni nan. Ɛn jɛ ni go̱r kɛ ɛn i̱ gat ɛn inan mi ti kä leadership ci go̱r ɣöö nyinkun i̱ bia gua̱c ni kɛ. Kä bia kɛ enjoy. Mi ti kä leadership nyinkun cieŋ kɛn bia enjoy. So gua̱a̱th mi yɛn ɔn jɛn gua̱a̱th nan ba bi play. Kä ji̱n wuri nan in a kueth bä dee jɔal ɛn usalan kɛ wɛy nan ci nyuuth puc kɛ wɛy ci nyuuth ni jɛ. Ɛnɔ. Thilɛ ma dee lar thin ɛlɔŋ ɛ riet dumi nan ɛ riet ma gɔaa. Gɔaa kɛ ji̱ but kä cɛ gɔaa kɛ. Gɔaa kɛ ji̱ kɛ weny ji̱ lan ni jɛ puc gɔaa kɛ ji̱. Ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔn nan go̱r in bä mat kɛɛl yɛ. Min my last word in nan in dee ku lar jɛ. Min ci tuɔɔk. Jɛn in nan in cia nɛn la wä cɛ pulei kä kɛn ja̱a̱ŋ dhɔaar in cɔal kɛ Abiemnom. Ca kɛ wä nyɔɔ rɛs ap mini mëëdan ci kɔc tuɔɔk ɛn ëëdan lär ɛn ɛ ŋuɛ̈ni buli puc mëë a lär kɛ mëëdan. Kä wä ca rɛs ap ɛ kɛn. Abiemnom. Dhɔr yɔal kɛ Ruweng ɛ part of Unity State. A liɛŋ kɛ wur jäŋ ɛmɛ ŋäc thoŋ nuɔrä. Nɛ mia kɔl inan ŋäc jɛ mëëdan mëë ken kiriɛn mëë ken ni bɛ raar ɛn ɣöö Abiemnom ɛ part of Unity State. Mi ca liŋ ɛ wur jäŋ ɛ näŋ gɔaa. Bentiu ci Kuoth ɛ lɛl ɛ gɔaa ɛ la ɣöö ja̱a̱ŋ kenɛ kɛ kiɛ rɛydan. Nɛ Abiemnom bä kenɛ kiɛ rɛydan ɛmɛ, jɛn nɛ nɛy te banɛ bä moc ni kɛ tër mundan. Mëë canɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ŋa̱c kɛ history diɛn ɛ di̱t kɔn. Yani ciɛ lɛndiɛn ɛ ni nan. Mëë la juuc kɛ kɔn ni cikɛ juuc ɛ la ɣöö kɛ nɛy te tɛkɛ mi nɛn kɛ lɛn ni nan ɛ tekɛ thi̱n. Kɛ nɛy ti juuc ɛ la ɣöö kɛn kɛ part of Unity State. Ɛ location i̱ min ɛ la ɣöö mɔ location mi ca kɛ allow thi̱n kä ca kɛ accept thi̱n ɛn ɣöö bikɛ bä cieŋ thi̱n. Ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r la lo̱k ɛn can. Nuɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ram ɛmɔ ɛn can wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä credibility Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn walɛ yäŋ cäŋ mɛ nyieeny kɛ naath ɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ca go̱o̱r ɣöö ba na ya kua depend rɔ̱diɛn. Kä ɣöö ba rɔ̱diɛn depend can mɛ ya no̱o̱m ëëdan. Ɛ bɛ lɛɛn mɛ la ɣöö ca ka̱m jɛ ɛ wee Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ bɛ clean. Abiemnom cɛ rɔɔdɛ dɔp ni kä day one ɛn kiɛ ji̱ la la̱t ɛ kɛ mɛ ca liŋ ɛ kɛn kɛ ca thok Nuɔ̱ɔ̱rä dee liŋ kɛn. Kuacɛ dee kui̱ in ɣöö lapä bɛ tiɛw in diɛn. Ca rɔ̱diɛn dɔp ni kä day one. Ca rɔ̱diɛn dɔp ni kä day one. Kä mi ca rɔ̱diɛn dɔp, ca rɔ̱diɛn dɔp ɛ puc min la wa ɛ ci Kuoth ɛ yɛ ɛ kuɛth ɛ puc. Kä ni nan ɛ wi̱c jäŋä, ɛ wi̱c jäŋä ŋa̱ckɛ ni ɣöö ɛn kuäär yɛn ni ki̱i̱r mëë yɛ wä wi̱i̱ kɔam. Ɣä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ni kalath ba kɛ jiɛ gua̱a̱th mä la ɣöö ɛ bakɔ näk ni kɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri mä la ruɔl kɛ rɔ̱diɛn la ɣöö ba rɔ̱diɛn thiec ni kä rɔ̱diɛn ni guieny ɛ gua̱a̱th mä wee la coni ɛ ba dämandiɛn ɛ ba kulɛ jiö do̱o̱k gɛl ɛ do̱o̱k gɛl. Ŋäcni jɛn ɣöö mä yɛ la wur mä dɔ̱ŋ. Ba la̱t ni kɛ jɛn lätni mɔ kɛn. Ba i̱ jiö do̱o̱k gɛl ɛ puc Nuɔ̱ɔ̱ri la ŋi̱i̱c kɛ rɔ̱diɛn kɛ wɛy inan in bikɛ tëk kɛ. Nä ŋa̱r la ŋa̱r kɛ gat kä Nuɔ̱ɔ̱ri la guɔk kɛ rɔ̱diɛn ba rɔ̱diɛn ba ɣɔn ba gat ba ɣɔn ɛ wanɔ. Mi go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö derɛ to̱l derɛ bä raar puc kɛ dee bä raar. Ɛ distur mi ŋa̱c yɛn ɔ kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Freedom mɛ ɛ human right kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nɛy kɔn la ruac jɛ nɛy kɔn kekɛ cieŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn wurɛ mɛ yɛ cieŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa puc. Jian la bä wur mä la ɣöö cä ŋɔa cä ŋa̱c. Cä ŋa̱r ɛ la gat. Nɛy muɔ̱n ni kɔn la yieth cä ŋa̱r mëni tuleni ɛ ŋa̱r thilɛ mɔ ka̱n ŋa̱r ɔ. Cä kɛ bo̱o̱ mëni ti la cɔal kɛ ca ler. Mä la ruac yɛ ruac yɛ la bä wur mä ta̱kɛ experience ɛn gɔl an nan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mä thilɛ mä deŋä mëë yɔw. Rɛth ɛ dhen ɣöö bä raan ɛ bɛ advice ɛn ɣöö wurɛ mä nyin dhɔaaran mä ken pi̱i̱th thi̱n. Go̱o̱rɛ nä gɔaa. A jɛn gua̱a̱r nan dee bä la̱r kɔn ɛnɔ. Mi nan yi tuɔɔk. Kuandan rial kä la cieŋ cikɛ la ɣöö special yɛ yɛn ji̱ a ɣöö ti kɔn ya yɛ wä mathin. Mä tɛkɛ wuni te la ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ni ɣöö bä cia la ɣöö cia kä luäk kɛ coordinating. Kä te ni rɛydun. Kɔn jɛn security dun inɔ. Mi nani ca la̱r ca approve kɛn mä ɛn kɛn ni ya coordinate kɛn ca approve kɛn. Ca approve. Kuanɛ leave kä cu ja banɛ leave ni duɔl. Kuɔnɛ i̱ ti ba diɛn nyɔk rialikä ko̱ rialikä min ɣöö ba diɛn rialikä. Mi ca ŋa̱c ɛ kɛn mëëdan ɛn ɣöö ca kɔc lär ɛn, ca kɔc lär kɛn yien ɔ mëëdan. Jɛ wäni kɛn ŋi̱thdiɛn. Kɛn kɛ nɛy rɛ go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ Unity State inan, kɛ mar kɛ nɔnɔ diɛn thi̱n ɛ bikɛ la state in bä däkdiɛn. Bi operation bɛ kulɛ gɔaa kä gaat Betiɛw. Kä bi operation bä kä kɛ ba gaŋ ni kɛ. Ba kä gaŋ kɛ cap Betiɛw ni kɔ. Kä kɛ nɛy rɛ ya̱r diɛn bi la̱th wi̱i̱ kuëër ni kɛ bi li̱i̱t in cɔal kɛ bi li̱i̱t. Wi̱i̱ kuëër ma kamɛ kɛ nɛy rɛ kɔn ŋa̱c kɛ security dɛ. Ji̱n mi ca i̱ moc gua̱a̱r raan a puc ŋäc i̱ security dɛ. Ɛn ɛ kɔn, especial bɛ dhiat ɛn tɛk mi la naŋ ɛn kinyɛ jeny la naŋ ɛn ɛ puɔ̱ny ɛnan i̱ tuɔɔk. Gɔlan kä diɛr mi yɔal kɛ seven, diɛr mi yɔal kɛ seven county ɛ kɔn. Mi yɛ thi ɣöö canɛ lɔcdan yan ɛ muil ɛ puc ɛn ɣöö ci duŋ a kɛ yiɛ bi go̱ri county mɔ dɔŋɔ thilɛ mi bi go̱r thi̱n. Ɛn tɛk banɛ ku go̱r jɔ. Ma wur la go̱rɛ. Ci mɔ go̱rɛ mɛ ba nyin a bakɛ bɛ luɔc jɔk ɛ wur mi yɔal ɛ Pul Jaŋɛ. Ma banɛ go̱rɛ go̱rɛ banɛ luɔt ɛ banɛ ŋa̱c. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n raan cäŋ yɛ i̱ go̱o̱r bä, cäŋ yɛ i̱ go̱o̱r kä näk ɛ cie muɔ̱ɔ̱r in kɔ̱ŋ. La go̱o̱r i̱ wec mi dee dɔm ni yɛ. Kɔm inɛn i̱ cie muɔ̱ɔ̱r in kɔ̱ŋ li̱wkɛ, mi bä la̱r ji̱ inɔ kä secret, kä ni, kä human being nan mɔ tëkdɛ mɔ kɛt. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cäŋ nɛn i̱ cie muɔ̱ɔ̱r in kɔ̱ŋ dɔɔl la ɣöö lɛr, la go̱o̱r jɛ ɣöö ram ɛ biɛ dɔp ɛ. Cäŋ wi̱i̱ wä naŋ ni nyin kɛ kalath bɛ yuɔ wee kɛcɛ. Ɛn kɛcɛ muɔ̱ɔ̱n jiɛn in ku go̱o̱r jɛ tha̱a̱ tuun ɣöö kalath. Mi ti kɛ luaŋ biɛ ku nyuɔ̱th jɛ. Ɛn jiön kɔn, ji̱n mi la bi wur mi tɛkɛ mi yi lo̱. Mi yi lo̱ kɛnɛ mi ca lo̱ nɛy diaal cikɛ kɛ. Mi ci lo̱ kɛnɛ mi ca lo̱ nɛy diaal cikɛ kɛ. So min dee nyɔk ni ɛ lar bä nɛ ɛn tuarɛ nan, ɛn tuarɛ nan ɛ upgradation jɔ. Ɛn tuarɛ nan ɛ la ɣöö kap nyɔkɛ ni wec ɛ kap nhiam. I don't even see in ɣöö tɛkɛ ram mi dee control i̱ gölä. Ɛn i̱ tuar ma ya play kä media. Ɛ kap wec nhial ɛn inan. I don't even see the point of view. Kulɛ no̱o̱ŋ nɛ ɛn dier mi yal kɛ musician inan. Kulɛ druak ni ɛ dɔɔn in ɣöö nyin kɛ cakɛ bi play kɛ what make you know bi nyin musician, nɛy ti kɔn in tɔ panan ni musician ni, ɛ bikɛ wä control too. Ko kɛn go̱r in ɛ support ɛ kɔn. Yani kä kɔn tɛkɛ te banɛ a buc te la wu ci raan ci te de yɛ bi wu cop thin ɛlɔŋ. Ɛnɔ ɛn ti kɔn ɛn ni wu kɔn ni wecdan ni ba support kɛn panani kɔn ni kɔn. Yani thil raan thilɛ control thin. Mi dee la̱r kɔn ɛn gɔaa kɔn gaat nuɔrä thil raan thilɛ control. Mana mi kun ɛ yir kɔŋ mi ku control ma la bi kun a humiliate ji̱ ram mi yɛn ɔ. Wen ɛ ber mi ku ram mi dɔŋ ku jɛ control kɛ duŋ ram mi dɔŋ ma ji̱n ram mi yɛn ɔ. Ti kɛ legacy du jɛn ɛ legacy of humiliation. Ko ji̱ ram la kun a control kɛ duŋ ni bi na jiön ɛmɛ ɛ duŋ ni ya bi naŋ. Yani kɔn la̱nɛ la wä bi raan bɛ liɛŋ. Bi liɛŋ kɛ wä duŋ ran ɛ duŋ ran. Ci duŋ ran ɛ ram mi bi jɛn ɛ duundɛ puany ɛn ɛ wec. Jɛn ɛ mi yɛ create nɛ jɛn kɛ wä jɛn ɛ bɛ wec ɛ bɛ puany. Yani there is no need in wä bä dee raan ɛ dee rɛ wä control in wä ɛ jɛn ɛ ca dee play. Control mɛ gari la tɛkɛ property ni ku. La tɛkɛ anything mi ku own and then bi ɛ kulɛ control. But you cannot even control others. Ɛn inan nyuuth jɛ ben wä kɔn tɛkɛ ni tɛ la wä tha̱a̱ŋ kɔn kan wä kan ni learn puc. Kan ni learn, to be honest, gat wek guar. Ŋi̱i̱cdan bärɛ bɛ kɔn naŋ ni dhaman. How do you control thɔŋ ram dɔ̱ŋ mi yuɔth gɛnɛ ko jɛn ɛn thɔŋ cɛ wec dee lɛ thia̱n ɣöö kualɛ wec jiö ram inan yiɛ ca ɛ ji̱ wec ɛn ɣöö ji̱n ɛn thɔŋdun ɛmɛ yakɔ ɛ go̱r. But ɛn wec bä ja bi jiöni jɛ ɛn ɣöö cakɔ ɛ go̱r ba lar ɛ jɛ ɛn ɣöö thɔŋ plan yu ja kuɛc ɛ pulec. Ko cɛn ɛ nɛy rɛ kɔn ɛ ca racdan ya ba ɛ led ɛ kɛn. Ɛ ca wä ki̱n ni dit ja̱a̱ni yɛ dit tëë kɔn ɛ ya ki̱r ɛ wur mi yɔl kɛ du ɛ duɔ̱ɔ̱p put du. In guic yɛ derɛ play ta̱a̱ thi̱n ɛ puɔ̱c. Mama te mama yɛn a go̱o̱ri ni ɣöö bä jiɛn thi̱n. Ɛn a yɛn a ma go̱o̱ri ni ɣöö bä jiɛn thi̱n kɛ ca control ni jɛ. But guɔ nan in duɔl kɛ duɔl thi̱n mi wi̱i̱ play ni kɛ. Ɛ thil Pakir ɛ ba kam nyin kɛ diaal. Ɛ wur mi gɔaa kä jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ nä ma ni yɛn ɔ ca bi control ni jɛ ɣän bä gua̱a̱th ni rɔɔdɛ mäth. Mi ya play in thɔŋ mi yɛn ɔ bä bi ben ɛ raar. What do I need? Kɔn kuɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi ji̱ allow in thɔŋ mi yɛn ɔ. Ɛ yɛ Kiir ɛ yɛ no̱o̱ni thi̱n ɛ jɛn ram mi ciɛ destroy ɛn diɛr mi jual kɛ ɛ matama. Ba ŋueni kɛ ɣöö ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä mi ca lɛ wä lan ni ɣöö thil Pakir ɛ ba kuany ɛ ba gɔr kɛ diaal kam jɛ. Mana ɣän kiɛ jɛ ma bä rɔɔdɛ withdraw. I don't think ɛ bä lɛ wä kueth ni raan ɛ ram nɛn pa nɛn di jɛ yiëë lar. I don't think ɛ dee kueth. Kon ɛn diɛr mi jual kɛ matama mɔ tɛkɛ diɛr mi jual kɛ leadership mɔ la ɣöö mi yiëë cɔr. Ɛn ɣöö bɛ da̱k bɛ te kä under leadership inan yiëë cɔl. So ɛn kɔn cu ja la duŋ community cu ja la ba la naŋ kɛ la individual thing. Ɛn la ɛn ni kä ruaadu mi yiw car run biɛ jɛ ni duŋ community ciɛ bi naŋ la individual thing. Ɛn cɛ cop kä 30 ba bi ley ni jɛ how de ni kɔn. Let us deal with ti kɔn in ca kɔn peth kɛn. Ɛn in nan yi tuɔɔk ɛ jɛ ɛn in ca proof cɛ tuɔɔk puc. Kä ɣöö yɛ tuɔɔk ɛ di. Kä dee tuɔɔk ni kɛn ŋuɛn ti kɔn la ba wä päth ɛ wur mi yɔal ɛ Pul Jaŋ. Mi ca rɔ diɛn lɛl ɛ go̱o̱r ram mi dɔ̱ŋ mi la wä kɛ dɔ̱ŋ dee Pul Jaŋ bä dee nɛy kɔn la ba bä lony na Pul Jaŋ bä. Ma nɛy ri yɛn tɔ mi ji̱ kɛ pɛl ma dee diɛn go̱o̱r gan ma ni kiɛn kɔŋ te la wä. Gar i̱ wuni nɛy ti la pa̱th ɛ kɔn i̱ ciaŋ. Yɛn la ben dee ni ɛ duun ram mi lar kɔ jɛ wa lar. Ɛnɔ, but bia la jɔkda. Mi ya jiɔk gan muɔri kun, okay, ba la jɔkdun. Kɛ kuan wä kɛɛl, and then mi juɔc ni kɔn bɛ kɔn juɔc kɛɛl. Yani operation min go̱o̱r ni kɔn gan wä go̱o̱r ni jɛn wä banɛ lar kɛɛl. Banɛ differences ni kɔn banɛ kɛ päl. Nɛ mɛ kuɛ peth ni kɔn gan maar cɛ peth ni individual. Nɛ ma yɔm mi la naŋ kɛ nyin kɛ ba bi nyɔl lu jɔk. During a ka me ndir mi yal kɛ ma ŋu independent of South Sudan. Kan mi ca la lar kɛ jaŋ ni. Nuɔri la jiɛn kɛ gua̱thni diaal kɛ gua̱thni kɔn la ŋa̱c kɛ kɛn. Ca la lar kɛ kɛn ni reputation nan ca la lar kɛ kɛn medan me la ŋa̱c kɛ Bentiu wɛ Bentiu. Ja̱ŋ ti la niɛ kɛn rɔ̱diɛn. Kä ŋuɛ̈ni nuɔri diaal kä Unity State ja̱ŋ la niɛ kɛn rɔ̱diɛn. La ŋa̱c kɛ jɛn ɣän dhɔr in yal kɛ lɛr mëë kä ma yɛn di bɛ raar bɛ to̱l kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ kɛɛl ɔ kɛn nɛy rɔ kɛɛl ɔ. Location diɛn ɛn kɛɛl ɔ. Lɛr kɛn ma yɛn di thil kɛ mi la mi di kulɛ wee tekɛ kɛ border. Nɛnɛ kɔn la bä rɔ yakɛ dap in dhɔr in yal kɛ dɔk thil kɛ ma yal kɛ border. Ni kä ŋäc ŋa̱c ni yɛ ni kä gua̱a̱r ti kɔn dap ɛ kɛn. Ɛn ɣöö gua̱a̱ndiɛn ni la mëë la wä bikɛ wä pɛy kɛ jɛ. Ɛ gua̱a̱ndiɛn ni ya kä wä joc thi̱n, ɛ gua̱a̱ndiɛn ni ya na joc thi̱n. But ti kɔn yi bä ben in tämɛ ti kɔn in la ɣöö pay bä dap yɛ cär. Yani ca go̱rä experience kɛn. Go̱rä ni ɣöö min ji̱ ben jɛ raar ɛn jɛn te ŋi̱thre. Ɛn wä mi yɛn ɔ nuɔ̱ɔ̱n an ci experience ci jɛn ci dee cɔl ɔ raan ji̱ raan la go̱o̱ri ni experience nɛn duel gɔ̱r ni mɛ la wa go̱o̱ri ni knowledge ɛ knowledge ɛŋu. Duel gɔ̱r la wa ji̱n go̱o̱ri ni knowledge, knowledge ɛŋu. Ɛ knowledge mi cɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ ŋa̱c. Kä experience ɛŋu mi ji̱ ku wee mi ji̱ ku lar kɛ mi ji̱ ku loc kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Experience ci ɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ ŋa̱c. Ɣän cä wä lɔ̱ŋ dee jiɔn kɔn ɛn inan ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Kuanɛ guic ni wec inan banɛ coordinate jɛ nyɔ. Ɛnɔ. Kuanɛ guic ni jɛ kɔn ɛn iti ba kɔn ɛn report diɛn inan ya wä thop kɛn. Ɛn state of emergency inan ya cɔl kɛn. Guɛy nɛ ni ta̱a̱ ri ni gɔaa cɔal kɛ yɛ deacon. Reason in cɔal kɛ ni jɛ. Kɔn in generally kɔn ti kɔn ji̱ bä tiɛw. Either that will be a time in ɣöö bikɛ depect kä Kiir. Either banɛ kɛ näk nɛn kɔn. Take it from me. Nɛ mɛ wɛ kɔn cuil kɛn cuil nɛ kɔn. Either bikɛ depect kä Kiir, either bikɛ näk nɛn kɔn. Kɔkɛ nɛy dee kuɔth ni kɛn kɔn. Kɛ gan ma ni kɔn ni kuɔth ni kɛn kɔn nɔ la nɛn jɛ la wee Kiir mɔ, mɛ yɛ wee lunyɛ naath ɔ. Mɔ lunyɛ kɛ rɛy nuɔrɛ mɔ la lunyɛ ni gan nuɔrɛ. Kä ni nan ni kuth. Ɛn kuɔth in cɔal kɛ ɛn kuɔth in la wee mi kin in nɛn gɔaa mi yi ŋi̱th dhimɛ yɛ pɛl. Kuɔth in ni gan nuɔrɛ ni nan. Ɛn nɛ wee ci ŋi̱th du yɛ pɛl. Mi pɛl ŋi̱th du di rɛ ŋa̱c in wee gan nuɔrɛ mɔ ba confront gan nuɔrɛ mɔ yɛ jɛ mɔ. Kuɔth in ni wee nuɔrɛ. Nɛmɛ go̱o̱r ni jɛ ni wä bandan thɛr thi̱n kɛ 2026 mɛ kɔn ka nuɔrɛ thɛr dan thi̱n. Thɛr dan thi̱n wi̱i̱ rɔɔdu rɛydɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee peth thi̱n inɔ, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ yɛn i̱ diaal kɔn ya ben guic, a guɛy yɛ comment, ram mä te comment, mä dee luɔcɛ. Thaban kä cä nyin ɛ ya set up kɛ wec mä dɔ̱ŋ, comment ni, mi nani mɔ trash, tɛ gua̱a̱th mɔ mɔ trash mɔ la, mɔ cɛ dɔŋ mɛn te thi̱n ɛ wä jɛ wä kä trash. I cannot even waste my time. It cannot even interrupted me. Ɛnɔ, kä set up dä mi nani cä set up kä nyin kä. Any trash comment bɛ wä kä trash. Ɛnɔ, mä ram mä ci comment dɛ mä ci beng ni rɛy kä comment mä mɔ Salim la lar kɛ jalap. Dee jiön jal ɛn usal ɛn bɛ wä jiɛ yɔ tɛ gua̱a̱dɛ mä wɛ thin. Ɛnɔ, bi Kuoth bɛ te kɛɛl yɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th nan bɛ raar ɛn gua̱a̱th mä yɛn ɔ. Kä jɛn gua̱a̱th nan in la wu mi liɛp ni Jɔ̱ɔ̱n Kaŋ ni bɛ kɔc thuɔ̱ɔ̱n in. Bia te mal. Gua̱a̱th ni kun diaal yɛn gan wärä.